Priidu Pärna. Aitäh. Härra Linnapea, pärast kui ühistupank on asutatud, kas panga liikmeks saab Tallinna linn või sihtasutus? Ma tahaks öelda niimoodi, et kõigepealt veel jätkates vastust eelmisele küsimusele, kus küsimus autor ütles, et head ideed mul on. Ma tahan kõigepealt sellest ja see ongi hea idee, sama hea idee nagu oli tasuta ühistransporti asutamine, kus ka algul siit saalist vaieldi ja öeldi, et see ei kõlba mitte kuskile ja öeldi, et ainult igasugused tegelased, kes on seal kuskil hästi all pool, et need ainult osalevad selle juures, aga ei, ma ütleks, kõik Tallinna tublid inimesed on asunud ühistranspordiga tegelema ja samamoodi hakkavad selle pankaga ka tegelema, nii et ma julgustaksin teid, ega need küsimused tulebki kõik läbi arutada ja väga hea, et te neid küsimusi esitate, mul on alati hea meel neile vastata, aitäh. Juku Kaleraid. Aitäh, seltsimees linnapea. Et kui sa ei saa hakkama isegi palju lihtsamate asjadega, nagu näiteks tänavu augud või Tallinna televisiooni sulgemine, mis alust on sulle arvata, et sa saad hakkama sihtasutuse ja pangaga? Aitäh. Vaadake, seltsimees Juku Kaleraid. Mina ei ole süüdi, kui te asjadest aru ei saa. Aga ma soovitan teil vaadata eelmiste valimiste tulemusi ja siis te otsustate juba ise, kas me tegeleme õiget asjadega või ei tegele. Aitäh. Martin Kukk. Aitäh. Nagu ma aru saan, selle ühistupanga perspektiiv on see, et taodeldakse krediidiasutuste luba. Nimelt erakonna seadus ütleb seda, et erakond saab laenata krediidiasutuselt. Kas keskerakonnal on plaanis sellest pangast siis hiljem mingitel tingimustel laenu võtta? Aitäh. No, ma tahaks öelda seda, et palun ärge nüüd siduge seda ei keskerakonnaga, isegi poliitikaga ei tasu seda siduda. Jah, see on poliitiline küsimus, aga see on rahanduspoliitiline küsimus. See on midagi muud kui see, mida teie ette kujutate. Teil on alati ja igal juhul niisugune hirm, et järsku keskerakond võtab seal laenu. No, talsutage ennast ja mõelge asjadest natukene laiemalt, mõelge asjadest perspektiivsemalt, mõelge suuremas mastabis. Aitäh. Ivi Enma. Ma tänan, herra esimees, austatud linnapea. Mul on küll niisugune kuri kahtlus, et ega teil seda panka kui seesugust eriti vaja ei lähe, küll aga propagandat, mida selle panga loomisega annab korraldada. Ja nüüd minu küsimus. Kas tõesti arvab Tallinna linnapea ja teie poolt juhitav linnavalitsus, et kõik kohalikele omavalitsustele seaduse järgi pandud kohustused ka Tallinna linnale on täidetud ja ei pea enam millegi seesugusega eriti tegelema, küll aga looma panku ja sihtasutusi ja kõiki niisugust asja? Teate, teil on õigus, Ivi Enma. Teil on õigus selles suhtes, et minul seda panka ilmselt vaja ei lähe küll. Aga ma usun, et Tallinna rahval läheb seda vaja. Ja kuna ma olen sellises ametis, kus ma pean hoolitsema Tallinna rahva vajaduste täitmise eest, siis on väga asjakohane nii teha, nagu me teeme. Ants Leemets. Minu küsimus on selles, et ma saan nii kui aru küll, milleks ta vaja on ja nii edasi, aga ma ei saa aru, miks seda sihtotust on vaja teha ja kuhu te kavatsete kulutada selle 50 000. Linnavalitsus võib ise läbi rääkida, linnavalitsus muidugi ei tule toime, siis pannakse Edgar Savisaar ja Taavi Aas ja Ahti Kallast, tehakse sihtotust, aga milleks ta vaja on, ta vahel üli, kas lihtsalt selleks, et raha kulutada või on mingi muu eesmärk. Miks linnavalitsus ise ei saa läbi rääkida? Ma tänan sind selle repliigi eest, et sinul on küll kõik selge, miks seda vaja on ja pöörake nüüd ennast ümber. Vaadake otsa Ivi Eenmale ja tehke talle ka see asi selgeks ja me oleksime palju varemas seisus. Nii.
Oi ei, mul on hea kuulmine ja ma kuulsin seda küll, kui Ants Leemets ütles, et temal on see selge, milleks seda vaja on. Aitäh. Priidu Pärna. Aitäh. Ma kõigepealt loodan, et ära linnapea te vastate mu esimesele küsimusele, kas panga liikmeks saab Tallinna linn või sihtasutus ja ma küsin ära ka oma teise küsimuse. Tallinna linn on avalik õiguslik isik, mitte eraõiguslik isik, kes on vaba otsustama, mida ta teeb. Tallinn peab järgima seadust ja põhimäärust. Tallinna põhimääruse paragrahv 6 sätestab üheselt Tallinna ülesanded. Sotsiaalabi, vanurite hoolekanne, noorsootöö, elamumajandus, veevarustus, heakord, ruumiline planeerimine, jäätmehooldus, linnasisene ühistransport, teede tänavate korrashoid, koolide lasteaedade tegevus. Palun öelge, millist Tallinna ülesannet selle sihtasutuse asutamise kaudu nendest nimetatudest täidetakse? Ma tahaksin teile kinnitada, et Tallinna põhimääruse järgi sihtasutuse asutamine on just nimelt linna ülesanne ja Tallinna linnavolikogul on selles suhtes otsustav õigus. Nii et me alustame kindlasti Tallinna põhimäärusest, lisame sellele kindlasti KOKSi, lisame sellele sihtasutuste seaduse ja nii edasi, mis kõik annavad meile võimalused ja õigused just nimelt ühistupanga asutamise sihtasutus moodustada. Mida me praegu ka teeme? Martin Kukk. Järgnev on küsimus, mitte väide. Kas sellest võib välja lugeda seda, et selle panga hoiustajad saavad olla isikud, kes ei asu Eesti riigis, vaid asuvad näiteks Vene Föderatsioonis ja läbi selle panga loomise sisuliselt on võimalik legaalselt subsideerida mõnda erakonda? Aitäh. Me räägime nendest 50 asutajast rääkides, me räägime, ma lugesin selgelt ette, kelledega tegu on ja ma saan aru, et teil on Vene Föderatsiooni suhtes omad ettekujutused ja omad hirmud, aga ta ei kuulu nende asutajate hulk. Aitäh. Madis Kübar. Aitäh. Lugupeetud linnapea, täna me eraldame 50 000 maksumaksja raha, 50 000 eurot maksumaksja raha selleks, et luua mingi sihtasutus, mille tegevuse vajaduses ei ole teie meid täna siin saalis veennud ega ka komissionis meid ei veendud. Minu küsimus on, et kui palju te planeerite, et läheb maksumaksele selle panga nii-öelda siis loomine linna osalusena maksma kokku. Aitäh. Aitäh. Ma tahaksin väga loota, et kui läheb hääletamiseks, siis ma usun, et enamus sellest saalist on võtnud sellise seisukoha, et just nimelt ühistupanga moodustamine on õige samm ja selle abil Tallinna linna rahvas teenib juurde, mitte ei kaota raha. Aitäh. Kaupo Nelvak. Tänan, lugupeetud linnapea. Majanduslikult kitsalt mõtlevad inimesed ja ka laiema pilgu inimesed saavad suurepäraselt aru, et tegu on meediaprojektiga, mis kuulub rohkem üks tähelepanutööstus valdkonda, millel ei ole palju ühistupanga ideega laiemalt, mis ei ole ju mingisugune uus idee, vaid on vana ja levinud asi. Et miks muidu te ei vasta enamikele küsimustele, mis minu eelkäijad on küsinud konkreetselt selle panga ja sihtasutuse loomise kohta, kuhu kavatsetakse tegevuskuludeks kulutada ja just, palun. Ega ma ei saanudki päris aru, et ühes kohas ütlesite, et te vaatate kitsamalt neid asju, teises kohas, et te vaatate laiemalt neid asju. Tehke endale kõigepealt selgeks, mida te tahate öelda. Teine moment, mis ma tahsin öelda, ütled, et see on meediaprojekt. No sellisel juhul on meediaprojektid kõik need, kus kõik need Euroopa Liidu 27 liikmesriigi seas
olevat nende jaoks moodustavad ühistupangad, kus on üle 200 miljoni kliendid. Kui te omal ajal tegite, panite käima ja sellise liikumise Teeme ära vist oli selle nimi, kas see oli ka meediaprojekt, eks ole? No võibolla me oleme teie käest midagi õppinud. Ain selle vahega, et meil ei ole tegu meediaprojektiga. See on ikkagi niisugune projekt, mis on üles ehitatud Tallinna rahva hüvanguks ja me usume, et selle positiivne kasutegur tallinlastele tuleb sama arvestatav, nagu oli ka tasutu ühistranspordi projekt ja mitmed teised projektid, mis me oleme Tallinnas algatanud. Aitäh. Siim Kaabrits. Aitäh. Lugupeetud linnapea, et ma küsin siis konkreetselt, et kes siis on selle loodava panga omanik Tallinna linna poolt, kas siis Tallinna linn või siis loodav sihtasutus? Aitäh. Tallinna linn on selle algatav ja organiseeriv asutaja liige. Ikkagi jutt on vähemalt 50 omanikust selle panga juures. Täpselt nii nagu see põhimäärus, mis teie käes on ette näeb. Erik Niiles Kross. Ja te olete kindlasti kursis panka asutava isikuna, et Finansinspektsioon ja nõuab üsna põhjaliku dokumentatsiooni selleks, et anna tegevusluba ja on igasuguseid nõudeid, mis tulenevad krediidiasutuse seadusest panga asutajate ja aktsiate omandajate suhtes. On üks oluline punkt siin, mis mulle muret teeb, on see, et üks nõue on järgmine, et panga aktsiaid ei saa omandada isikud, kelle suhtes on põhjendatud kahtlus, et on osaluse omandamine, omamine, suurendamine kontrollpanga üle on seotud rahapesu või terrorismi rahastamisega või selle katsega või suurendab selliseid riske. Et mulle olen tähele pannud, et teostatakse uurimisi teie Sveitsi pangaarve suhtes, mis on ka seotud rahapesuga, et kas te ei ole mures, et see võib saada takistuseks tegevusluba saamisel. See on väga hea küsimus, aga minu tead ainult Bulgaaria tegeleb nende asjade uurimisega. Aitäh. Erik Niiles Kross. Jah, märkusena Bulgaaria kohta, et te olete ilmselt saanud millestki valesti aru, et bulgaarlased on ka seotud rahapesuga ilmselgelt ja nendega, kes on seotud rahapesuga, nagu ma eile isiklikult kogesin. Aga ma tahtsin, minu küsimus oli see, et kas te olete kursis sellega, et praegune krediidiasutuste seadus välistab tegevusloa andmise isikutele, kes on rahapesuga seotud või uurimise all rahapesuga küsimust. Sest tõttu praegu kehtiva seaduse järgi teie ei saa osaleda panga asutus. Kas te olete sellega kursis? Ma tahaksin öelda seda, et selle Bulgaaria loo pool mulle räägiti, kuidas meie välisminister Baet teid sealt välja tiris. Nii et palju õnne teile. Võibolla siis Paet aitab mind ka, kui ta teid juba aitab. Aitäh.